Chi ve teˇ ceuˬ k'awꞈ k'ai shaˍ chi ve. Chi ve awˬ hk'e leh maˇ kuꞈ ehˉ k'oˆ ve le, chi maˇ kuꞈ ehˉ, maˇ kuꞈ ehˉ awˬ caˍ le. Chi ve awˬ shiˍ hpu lonˉ tawˆ behˬ ve, mawˬ jaw tuˬ yoˬ le. Nawˬ hui kaꞈ oˇ ve shu loˆ iꞈ keuˉ paˍ k'o sha laˇ, chaw awˬ hpu awˬ hpu tehˉ lonˉ tawˆ ve oˇ hk'e te k'o, piꞈ a laˇ k'o awˬ g'uiˬ oˇ ve hk'awꞈ kaꞈ nehˇ k'o chaw kaꞈ teˇ pawˆ teˇ shiˍ k'awꞈ tawˆ k'ai ve le. Hk'e k'o awˬ shiˍ hpu oˇ hk'e te tawˆ ve chaw loˆ iꞈ cawˬ paˍ ceh tiˉ tawˆ ve mehˆ. Ngaˬ hui kaꞈ tawˆ puiˉ a le. Hk'e pa taw oˇ hk'e ca hpehꞈ a laˇ htaˇ hk'a nga nga ve naˆ tsuhˇ lehˬ le, chi ve maˇ kuꞈ ehˉ caˍ k'oˆ ve le. Maˇ kuꞈ ehˉ caˍ k'oˆ ve. Hk'e k'o chi ve nyiˇ ceuˬ cawˬ le, maˇ kuꞈ lonˉ teˇ ceuˬ cawˬ ve mehˍ le, maˇ kuꞈ lonˉ teˇ ceuˬ mehˆ chi maˇ kuꞈ ehˉ chi chi nehˇ ve teˇ ceuˬ le awˬ te. Chi ve awˬ hk'e leh awˬ shiˍ hpu lonˉ tawˆ k'o, chi ve hk'a dehꞈ teꞈ nehˇ a leh, iˉ kaˆ a ciˉ nehˆ lehꞈ ceh te a leh, hk'awꞈ kaꞈ awˬ shiˍ hpu g'euˆ tawˆ la k'o oˇ kaꞈ shehˍ piˇ ve le. Oˇ kaꞈ shehˍ piˇ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu maˇ k'awꞈ pehˉ k'ai g'a le behˬ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ deh loꞈ e leh piꞈ a laˇ k'o kaꞈ awˬ g'uiˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve chi ve teꞈ nehˇ piˇ k'o le. Chi ve teˇ maˬ, chi awˬ hk'e leh awˬ shiˍ hpu lonˉ tawˆ ve oˇ hk'e ve htaꞈ teꞈ nehˇ piˇ ve le. Hk'e k'o, awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ le chaw nyi, chi ve awˬ miˬ shi naˆ le, chi awˬ hpaꞈ, chi ve awˬ hpu le, miˬ shi naˆ. Chi ve chaw daꞈ jaˇ ve yawˇ awˬ bon hk'aˬ hk'e cawˬ le k'oˆ k'o, nehˬ maˇ naˆ tsuhˇ yehˬ saˍ laꞈ g'oˍ geh maˇ gaˬ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve law k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ ca caˇ hpiˉ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shawˉ huˉ a laˇ ve hk'e te hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve awˬ hpu chi ve hk'a dehꞈ baꞈ keu a leh, tiˆ dawˬ kaꞈ hpehꞈ ve, caˉ dawˬ kaꞈ hpehꞈ ve le. Oˇ hk'e te leh, oˇ hk'e caˉ taw piˇ a k'o, hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw daꞈ ve teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ ve ngaˬ ca maˇ g'a leh le. Yaˇ kehˬ hpu k'oˆ ve le. Yaˇ kehˬ hpu teˇ ceuˬ kaꞈ pawˇ piˇ a k'o shaˍ daꞈ jaˇ le. Chi ve miˬ shi naˆ geh le yaˇ kehˬ hpu ngaˬ ca maˇ g'a leh hk'aw hk'oˆ lonˉ maˇ maˇ cawˬ oˇ hk'e ve le. Chi ve lehˬ caˇ hpiˆ caˇ yaꞈ ve naˆ tsuhˇ yoˬ le. Hk'e ngaˬ hui hk'aˬ hk'e caˇ hpiˆ leh maˇ nawˇ maˇ hteh te kaꞈ yaꞈ piˇ chi ve haˆ baꞈ keu leh haˆ caˉ leh taw baˬ piˇ a, hpeꞈ baˬ peuˬ ve le. Teˇ hkui teˇ hk'e ngaˬ hui naˆ tsuhˇ yehˬ g'a gaˬ taˍ ve naˆ nehˬ le. Saˍ laꞈ g'uˬ laꞈ sheh hk'aw naˆ tsuhˇ g'a k'awꞈ gu taˍ ve le. Awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hk'a dehꞈ yehˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw leh, hk'a sha sha ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ hk'a sha sha ve suhˆ keu naˆ tsuhˇ yehˬ awˉ yehˬ na cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ la leh nawˬ hui chi hk'e te k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ na g'a tuˬ yoˬ hehˉ le. Yehˬ paˇ yehˬ keu cawˬ ve deˇ deˇ leh le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ k'oˆ tuˬ ve chaw chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Shaꞈ ma na hkaˇ bon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ.